Lagunya apa? Bang, rumah gedongan rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Gua gak ngerti bang kalau lu dari mana, tapi lewat kampung sini kudu permisi. Jawaranya sini bang. Oh, jadi jawaranya sini bang. Kampung Muara bang. Kalau begitu gue minta maaf bang, kalau kedatangan gue rombongan biasa, kagak berkenan di hati abang bapak semuanya. Sebelumnya kami bilang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, makan sekotong di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Kejauhan bang. Gue datang nih bang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh jadi abang sama rombongan udah niat tentang mas? Udah niat bang. Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan ke biji-biji. Baik kepala. Kalau abang sama rombongan udah niat tentang kemari, gua kepengen tahu bang apa hajatnya. Emang lagi kita tahu sama rumah loh? Bang, gua nggak tahu. Kagak sih tahu. Agak. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari bang. Itu memang begitu. Kalau buka lah ada yang Ica yang ada dalam bang. Kakak bawa bang Oki, gua bawa kemari bang. Iya bener. Jadi lantaran Neng Ica abang datang kemari. Lantaran Neng Ica bang. Bang, kagak salah abang di lemari. Terus? Tapi sayang bang kagak ada kuncinya. Kagak salah abang rombongan datang kemari. Tapi sayang bang, Neng Ica udah yang punya. Bagaimana kalau Oki? Batalin, batalin. Batalin, pulang, pulang. Biar jadi deh. Lanjut, lebih enak gua lanjut bang. Mati udah nyengseng banget. Ya, lo kalau ngomong bang, curug kuburan Cina, kuburan Islam, gue yang ngajiin bang. Bisa ngaji apa lo? Ya, kagak, ya, pakai nanya. Gua ada orang tahlilan, gua dateng bang. Dia namanya ngaji. Datang orang tahlilan. Dia namanya dia baca Quran. Dari besek. Jawa, Jawa bilang sangat ya. Udah bang, curug kuburan Cina, kuburan Islam, gue yang ngajiin bang. Maksudnya apa bang? Biar kata yang itu udah yang punya tetep bang Uki, gua nggak jadi bang. Bekeras dia bang. Gua keras ya bang. Deh. Bang, ikan brot mati ditusuk bang. Terus dalam kuali kudu masaknya. Iya. Nih bang, rombongan abang kagak boleh masuk bang sebelum abang penuhi syaratnya. Lah tuh bang kawin pakai syarat apa sih bang? Kawinnya lah mati lah mati. Lampu matiin jadi kawin bang. Itu melain caranya itu mah. Emang syaratnya apa lo sebutin? Bang, lu denger nih bang. Udah lompeng dari Tangerang ke mata cari menantu. Terus pasang bang kopi ngebelah ada pintu bang. Gua punya palang pintu. Oh jadi gua kudu beklai sama jawara lo. Kudu bang, kalau abang beli pulang sono. Tapi bang pengen kawin kudu beklai. Ah kudu bang. Bagaimana nih bang berantem ya? Lu keluarin jawara lu bang, mana gua pengen tahu. Banyak jagoan gua mah. Mana keluarin? Jagoan kampung Muara mah banyak. Mana? Ini ya ini. Mana? Oh. Ya elah. Jawara kayak di air. Panasan, rongket. Yo. Cil banget jawara bang. Iya bang. Oke punya tim gini timbalan doang nih. Ya. Orang Cina lah sini. Hitam. Putih, orang Cina mah putih, ini mah hitam. Ya. Lu sih gua orang gue. Bang tadi udah dari rumah putih. Ya ini orang ini hitam. Ya. Kecebur. Gua soalnya lagi bubuk kasih lu. Saking hitamnya nih bang kalau ada Iya, orang. iya, mendingan langsung berantem nih bang. Berantem bang. Bang, perunggu bang dalam sakuan dibawa ke pasar pakai pikulan. Gua malu sama arwahnya bang itu kalau anak Bekasi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Ya, pukulannya. Iya. Iya, iya, gemeter. Takut ya. Si dia mundur. Ada pin. Tawa yang ngomongin gua. Bang. Bang, klip lampu di tangkeng taruhin minyak dan nyala terus. Lu jangan pada ngedip, jangan pada meleng. Lu lihat gua punya jurus. Iya, gua pengen lihat, pengen tahu. Orang hitam punya oleh jurus Iya, punya lagunya banyak. Ini. Iya. Mampus lu. Iya. Jauh bangun. Iya. Ayo maju sini lo. Ya, kalau maju jangan maju. Denger aja. Ya. Sono kalau berani mah depan, no, depan, no, berani ngadepin. Ya, iya. Bang, anak cebong makan ketan hitam, damai yang ngomong, mari kita berantem. Buset. Ayo udah gua jabanin. Iya. Apa yang relek? Iya, kayak jago ya. Iya, silong banget. Kayak laweling ya. Menurut Liongan nih. Iya, Liongan. Liongan menang, mana-mana kayak. Buset. Udah bilang bocok. Awas, awas, awas. Bebek tong. Bebeknya yang itu apa putih? Lu kelihatan yang lawannya. Iya, orang-orang sekedar punya aja namanya, rekak gunung. Ya. Enggak. Ya, udah habisin dong. Ini begini mah ya. Hilang bang. Yes. Hah? Ini gua. Itu. Apa kaget gua? Serem. Rongos deh. Wah, lubang. Ya. Udah apa tolong? Bang. Udah, lalu pergi lu. Galak banget. Salah. Mana lagi? Mana lagi? Galak. Mana lagi? Ya, Rio ngantuk. Mau kata kayak bakal aja orang lu mah. Bentar dulu bang, bentar dulu. Ya. Bang, masih ada bang jagoan gua bang. Mana? Ini bang jagoan gua. Wah, ya kamu marah bang, banyak jagoannya. Bang, ini rombongannya. Bang, lu bang keluarin jawara lu, panas sudah. Bang, jawara gua asyik. Ayo bilangnya orang lu. Dia bilang orang. Presiden Soeharto bang. Bang, ini mah jawaranya kalau kata Ustadz mah wailul majati lu aja bang. Apa? Ogah kerja, ogah pulih, pengennya gelas aja bang. Iya itu perut. Sambar geledek lu. Sambar geledek pentel begini sambar geledek. Udah lu punya apa bang? Dari sono datang mari. Oh, banyak. Apa? Gua mau datang nih ke tempat pelaminan. Itu tempat apa tuh namanya tuh? Minang. Pelaminan. Gua ajak-ajak. Lah, buset. Lagi gua mendidik kerja. Itu gua robek-robek udah. Di bangku. Di bangku udah gua buang-buangin bangkunya. Lagi gua deprok. Begini Depok. Buset. Lalu Depok mah. Yang Depok dibolehin. Lu jauh-jauh dari Bekasi ujung sampai Bekasi ujung sini ngapain bang? Ini kampung gua lu. Gagak di mana? Lu nggak ngeliat juragan gua belakang? Nih, lu liatin. Gua tadi di jalanan berhentiin 5 orang. Berarti lu gua kagak takut, gua maju. Menang abang ya? Oh, gua maju aja terus. Menang. Nggak ngapa-ngapain, gua tenang santai, gua ngajak kawan. Ya menang abang. Lah gua menang gua. Ya menang. Menang gua jatuh, dipukul, ditendang di situ dobrak. Jantah, lah 5 orang. Orang jantah ini bang. Bang, kelapa hijau ditusuk belati. Iya. Naik perahu lurus jalannya. Bang, udah banyak jago yang mati. Lu lihat di jurus pukulannya. Keluarin. Bang, ayo. Sama kayak iya, ngopi bang, punya apa? Bang, lu punya apa? Jangan lama-lama. Iya, maju. Ya, bang. Tuh beneran roman ini tuh, udah gede. Mati lu ya, yang habis dia jago gue dah. Aduh. Mana hilang bang? Nggak salah, no. Ya, ampun ya. Lu suka yang goyang mungkin? Taksi suruh nih, ayo. Keras ya keras. Wah, kayak bang gede doang dong bang. Keras. Singkatan. Gaet. Aduh. Ayo. Ayo. Menolongin gantian. Ayo. Mau ngapain lu? Udah. Udah dibersihin di situ, larinya ke sini. Kamu salah. Lu nolongin gua apa nyakitin gua sih? Udah lu mau tenang-tenang aja, Jor. Ini urusan gua. Ya, ini pasti menang nih. Ini. Di rumahnya bener. Kenalin gua nih. Iya. Hilang. Hilang. Apa? Jawara zaman Ganu, hilang. Orang tahu lu ya? Nanang ah. Nonton bioskop berarti dia, Bang. Kamunya. Lihat. Oh, lihat ya. Oh iya benar. Pokoknya sisik melik dia. Mantap nih. Lihatin nih. Ini dia nih. Orang kali. Lihatin nih. Bau jago begini begini. Lihatin nih. Iya. Lama banget tuh. Ya. Gua coba lu dah. Ya, malu-maluin aja. Ya. Ada suara ya bang. Masa itu loh. Maju, ayo sekarang, ayo. Jangan begitu. Lu girang banget tuh. Cengeng banget. Gede banget badannya anehnya. Ayo. Enggak yuk, anu ya. Jago iya. Bangun lu. Bangun. Ya. Ini dia. Sama lu. Emang buat itu nggak ada bener. Sakti bener ya. Hebat juga. Datang lagi baik. Datang lagi baik. Mati lu. Mati lu. Kita makan datang. Iya. Boleh kali begitu nanti. Iya. Sama-sama hitam. Kenalin gua. Udah dipukul sana tarik lagi. Udah lu. Udah dari lu. Ayo, agak mengurang bang udah bang. Ayo. Aja. Ya. Orang kenal lagi. Kenapa gua? Maju sini. Buat. Aja. Ya. Kurang ajar ya. Langsung beri bang. Bang, kepala guru mau bang. Bang mana bang yang? Jelas. Habisin. Tuh, iya. Gua bang lawan lu. Ayo lu. Lu bang punya apa bang? Bang lu bang. Oh jadi lu pengen tahu bang gua punya apa? Lah iya. Ebang punya tanah ditanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Ebang belum sempurna ngaku orang Bekasi kalau nggak bisa ngaji sama main pukul. Oh jadi bisa ngaji sama main pukul. Bisa bang. Oh jadi lu pengen lihat? Bukan ini yang lucu. Bang. Bang, gonggong bukan sembarang gonggong bang. Gonggong hitam jangan dimatiin. Lu jago, gua jago, mending kita berantem kita buktiin bang. Buktiin bang. Rapihin. Udah bang, kupasin. Tenang bang. Jangan mamet, malu kita nih. Beneran ini mau beneran. Iya. Pak. Apa tuh? Komang datang. Komang. Ya tenang aman. Dia ilah ya. Bang. Ya ilah. Ya. Badannya. Terus. Iya. Dari ngomong dulu. Jagoan nggak kuat bangun, tenang. Ya ilah. Cabut. Lu mental kemari. Bilang lu kalau mau bacok. Lu udah kalah diem aja lu. Lu kan golok tajam itu. Buset deh. Kenapa goblok? Ya gua jarum. Ya. Bang, bye bang. Ah, lihat. Lu mau mana lu? Takut. Satu guru satu ilmu, jangan ganggu. Ya. Oh shit. Nah, mau dibaca dulu apa? Pelan-pelan apa? Bloknya. Bang, ada bang. Ya, ada. Mana mau lebaran? Iya, ya. Udah. Mana mau puasa besok? Udah. Ini udah kalah lu. Udah bang, jagoan lu udah kalah bang, panas banget ini. Udah bang, jagoan gua udah pada ngamplas. Saya ngejar tadi bang. Bang, satu bisa bilang bang, buah mangga, bukan sembarang mangga bang. Buah yang satu tuh petikin. Saya bangga bang, bukan sembarang mangga. Mampu yang begini bang yang saya harapkan. Dari tadi bang. Silakan masuk bang, buat rombongan. Ahlan wa sahlan bang. Silakan masuk bang.